«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бездомный. Берәҙәк. Реабилитация бездомных. Берәҙәктәргә ярҙам. Реабилитация бездомных. Берәҙәктәргә ярҙам. В Башкирии запустили программу реабилитации бездомных. Башҡортостанда берәҙәктәргә ярҙам программаһын башлап ебәрҙеләр. В Башкирии запустили программу реабилитации бездомных. Башҡортостанда берәҙәктәргә ярҙам программаһын башлап ебәрҙеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».